Aprendamos algo más en guaraní. Mba'éichapa? Cómo están? Mba'éichapa ojehero oga'yguakuérape? Oga'yguakuérape. Vocabulario familiar. Parte 1. Kuñakuéra he'i la mujer dice. Che ména, mi esposo. Che membykuña, mi hija. Che membykuimba'e, mi hijo. Che ryke, mi hermana mayor. Che kypy'y, mi hermana menor. Che kyvy, mi hermano. Che menarã, mi novio. Hacemos de estas palabras oraciones para que puedan comprender mejor cómo hacerlo de esta forma. Che ména oho omba'apo. Mi marido fue a trabajar. Che memby kuña oho ojeroky. Mi hija se fue a bailar. Che memby kuimba'e ojapo peteĩ apyka. Mi hijo hace una silla. Che ryke oho ojogua avati ryguasúpe g̃uarã. Mi hermana mayor se fue a comprar maíz para las gallinas. Aipota che menarã. Quiero para mi novio. Aguyje. Gracias. Jajoecha peve. Hasta luego.